Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни паян чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Владимирович. Салам. Валерий Владимирович, иртнӗ кӑларӑмсенчен пӗринче эсир Расул Гамзатовӑн 90 ҫулхи ҫуралнӑ кунне ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятине кайма хатӗрленни пирки каланӑччӗ. Эп пӗлетӗп, эсир унта пулнӑ. Ҫапла эпӗ кайса килтӗм нумаях пулмасть Дагестана. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут пултӑм ӗнтӗ эп унта. Ну, кӑҫал уйрӑмах чаплӑ ирттерчӗҫ Расул Гамзатовӑн ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑннӑ уява. Вӑл виҫҫӗмӗш ҫул ЮНЕСКО шайӗнче иртет, Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртет. Кӑҫал мӗнпе палӑрса тӑчӗ ку уяв? Палӑрса тӑчӗ Расул Гамзатовӑн уявне ют ҫӗршывсенчен хӑнасем нумай килчӗҫ. Вьетнамран, Иракран, Египетран, Алжиртан, Таджикистанран, Арменирен, Болгарирен сумлӑ, хисеплӗ хӑнасем пулчӗҫ. Хамӑр Раҫҫее илес пулсассӑн, паллах, чи малтанах вӗсем чӗннӗ Кавказ тӑрӑхӗнчи республикӑсемпе облаҫӗнчи ҫыравҫӑсене, Атӑл тӑрӑхне, Урал тӑрӑхне илес пулсассӑн, виҫӗ республикӑран хӑнасене чӗннӗ Тутарстанран, Пушкӑртстанран тата пире, мана, чӑваша. Чӑваш Республикинчен эсир пӗчченех пулнӑ эппин? Пӗчченех ҫапла. Ҫак уяв тӗлне Дагестанра Расул Гамзатовӑн ҫӗнӗ кӗнекисене пичетлесе кӑларчӗҫ. Акӑ телекуравҫӑсене кӑтартатӑп. Тӗлӗнмелле чаплӑ, пуян кӗнеке тухнӑ «Уроки жизни» ятпа. Тата тепӗр кӗнеки вӑл ҫавӑн пекех ятлӑ «Берегите друзей» ятлӑ. Ку унӑн питӗ паллӑ сӑвви пур. «Берегите друзей» ятлӑ вӑл вырӑсла ятна чӑвашла «Тусӑрсене упрӑр» тесе куҫартӑм. Расул Гамзатовӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗнче юрату теми ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та тепӗр кӗнекене «С любовью к женщине» тесе ят панӑ. Кунсӑр пуҫне халь нумаях пулмасть вӗт-ха Дагестанӑн ертӳҫи пулса тӑчӗ Рамазан Абдулатипов. Вӑл Расул Гамзатов пекех авар халӑхӗн ывӑлӗ. Расул Гамзатова вӑл мӗн ачаранпа пӗлсе ӳснӗ. Рамазан Гаджимурадович Абдулатипов ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ «Философия творчества Расула Гамзатова. Самобытность и всемирность» ҫакӑн пек ятлӑ кӗнеке тухнӑ. Мана илес пулсассӑн, паллах, эпӗ иртнинче телекуравҫӑсене каланӑччӗ те, кӑтартнӑччӗ те, эпӗ хальхинче Дагестана Расул Гамзатовӑн эп чӑвашла куҫарнӑ сӑввисен «Вучах умӗнче» ятлӑ кӗнекине илсе кайрӑм. Манӑн юлташсем, Дагестанри туссем ку кӗнекешӗн питӗ савӑнчӗҫ. Пурте кун пек кӗнеке кӑларайман. Расул Гамзатов ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ тӗле тутарсем кӑларнӑ, анчах та вӗсен кӗнеки Кунпа танлаштарсассӑн сӑпайлӑрах пулса тухнӑ, пӗчӗкрех те пулса тухнӑ сӑввисен йышӗпе те. Ку кӗнекене эпӗ парнелерӗм Абдуллатипова меллӗ самант тупса. Кунпа пӗрлех ҫичӗ чӗлхепе тухнӑ Нарспи кӗнекене парнелерӗм. Чӑвашри юлташӗсенчен салам каларӑм, Дагестан президентне суйланӑ ятпа саламларӑм. Урӑхла каласассӑн, Дагестанра чӑваш халӑхне юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вара паян Расул Гамзатовӑн пултарулӑхне пӗлеҫҫӗ-и? Калӑпӑр, ҫак кӗнекене сарӑлать-и кӗнеке? Паллах, пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн, ну, Расул Гамзатова кашни шкул пӗтернӗ е институт, техникум пӗтернӗ ҫын пӗлетех. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑнах та питӗ паллӑ. Пирӗн республикӑна илес пулсассӑн вӑл икӗ хутчен килсе кайнӑ пирӗн республикӑна. Шуршӑлта та пулнӑ вӑл, космонавтика музейӗнче хӑйӗн автографне хӑварнӑ. Унӑн хӗрӗ Патимат Расуловна астӑвать, эп пӗчӗкчӗ ун чухне Шупашкарта пулнине, Чӑваш Енре пулнине эп астӑватӑп тет. Тата мӗн паха пулчӗ, ӑҫта ҫитетӗп, эпӗ тӳрех калатӑп, пирӗн чӑваш халӑхӗн аслӑ ывӑлӗ Андриан Григорьевич Николаев космонавт Махачкала хулин, хулин хисеплӗ гражданинӗ пулнине аса илтеретӗп, Каспийск хулин хисеплӗ гражданинӗ пулнине аса илтеретӗп тата Махачкалара Андриан Николаев космонавт урамӗ пуррине аса илтеретӗп. Тата, паллах, Андрианпа Расул иккӗшӗ питӗ туслӑ пулнине аса илтеретӗп. Ку вара вӑл маншӑн Дагестанри Дагестанра пурӑнакан. ҫынсен чӗрисене уҫмалли хӑйне кура ҫӑра уҫҫи пек пулса тухать. Паллах, Андрияна та пӗтӗм тӗнчипе пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вӑл Махачкалара та пулнӑ, Каспийскра та пулнӑ, Расул Гамзатовӑн килӗнче те пулнӑ. Тата ӑҫта ҫитетӗп, унта Расул Гамзатовӑн Писательсен союзӗнчи музейӗнче те Андриянпа Расул пӗрле ӳкнӗ фотти пур. Унта Андриян полковник тумӗпе Расулӑн тӑван ялӗнче, Цада ялӗнче те, Расул ашшӗн килӗнче ҫав фото ҫакӑнса тӑрать. Ҫӗнӗ музей уҫрӑмӑр, питӗ чаплӑ пысӑк музей. Унта та каллех ҫак фото, питӗ пысӑк фото ҫакӑнса тӑрать стена ҫинче. Ҫак халь икӗ халӑхӑн аслӑ ывӑлӗсем пирки калаҫнӑ май икӗ халӑх хушшинчи туслӑх пирки те каламалла пек. Паян ҫак ҫыхӑну мӗнле йӗркеленсе пырать вӑл? Паян йӗркеленсе пырать ӗнтӗ вӑл уйрӑм ҫынсем тӑрӑшнипе, анчах та ман шутпа ку процеса влаҫсен те хутшӑнмалла. Мӗншӗн калатӑп, туслӑхӗ вӑл пирӗн тахҫанах пуҫланӑ. Вӑрҫӑчченех вӑтӑрмӗш ҫулсенче чӑваш халӑх поэчӗ Шелепи Сулейман Стальский патне ҫыру ҫырнӑ пулнӑ. Унта вӑл Чӑваш Ен халӑхӗ, чӑваш халӑхӗ Дагестана юратни пирки пӗлтернӗ пулнӑ уҫҫӑн. Ҫитмӗлмӗш ҫулта Дагестанра ҫӗр чӗтренӗ. Тӑватӑ хула арканнӑ, 232 ял арканнӑ пулнӑ. Ҫавӑн чухне Дагестана пулӑшма чи малтан чӑвашсем ҫитнӗ. Вӗсем уйрӑмах Казбек районӗнче ӗҫленӗ, Дылымра шкулсем тунӑ, ҫуртсем тунӑ, культура керменӗсем тунӑ. Вот 72-мӗш ҫулта ҫак туслӑха малалла тӑсса Чӑваш Енре Дагестан культурипе литературин кунӗсем иртнӗ. Дагестанра чӑваш литературипе культурин кунӗсем иртнӗ. Урӑхла каласассӑн пирӗн туслӑхӑн никӗсӗ питӗ ҫирӗп. Вӑл туслӑха малалла аталантармалла. Паян калӑпӑр мӗн тумалла ҫак туслӑха аталантармашкӑн? Сӑмах май каласассӑн, вот манӑн Дагестанри юлташӑм, Дагестан халӑх поэчӗ, Дагестан писательсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Магомед Ахмедов Ҫеҫпӗл Мишши кӗнекине авар чӗлхипе куҫарса кӑларасшӑн. Эпӗ хам вот ҫак уявра пулсассӑн мана паллаштарчӗҫ Казбек районӗн делегацийӗпе, Казбек районӗн пуҫлӑхӗпе пӗри те тепри калаҫҫӗ. Валерий Владимирович, эпир те чӑвашсем туса лартнӑ шкулта, шкултан вӗренсе тухнӑ. Пӗри калать, эпӗ те ҫав шкула пӗтернӗ. Пирӗн Дылымра тет Чувашский микрорайон текенни пур тет. Ҫавӑнпа та мӗншӗн Чӑваш Енри пӗр-пӗр районпа Дагестанри Казбек районне туслаштарас мар. Ҫапла вӗт-ха. Ҫакна тума ман шутпа пӗтӗм майсем пур. Кӑна ман шутпа пирӗн республика ертӳҫи те Михаил Васильевич Игнатьев та ырламалла, патшалӑх канашӗн председателӗ Юрий Алексеевич Попов та ырламалла. Ку вӑл пирӗн туслӑха ҫирӗплетӗ, ку вӑл пирӗн горизонтсене тата ытларах сарӗ. Ҫак Расул Гамзатовӑн сӑввисене куҫарасси калӑпӑр сирӗн ӑҫтан пуҫланнӑ вӑл? Вӑл пуҫланчӗ мана темиҫе ҫул каялла чӗнсе илчӗҫ Дагестан писательсен союзӗн юбилейне. Вот, питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Вара ҫавӑнтан таврӑннӑ чухне Мускава ҫитсессӗн вокзалта ларнӑ чухне ман пуҫа шухӑш пырса кӗчӗ. Куҫарам-ха Расул Гамзатовӑн «Журавли» тӑрнасем сӑввине. Пуҫларӑм куҫармашкӑн, куҫаратӑп, куҫаратӑп. Кайран Шупашкара килсессӗн эпна куҫарса пӗтертӗм. Анчах та пӗр сӑвӑ ҫеҫ куҫарни маншӑн сахал пек туйӑнчӗ. Унтан тепӗр сӑввине куҫарма пуҫларӑм, тата тепӗр сӑввине пуҫларӑм. Вара вот нумаях пулмасть ҫак кӗнеке кун ҫути, кун ҫути курчӗ. Кунта Гамзатовӑн 85 сӑвви. Сыв пулашиччен, тен, куракансене пӗр-пӗр сӑввипе паллаштарар. Тархасшӑн, ман шутпа, паян пире поэзи питӗ кирлӗ. Самани пӑтранать, пире пӗрисем пӗр еннелле йыхӑраҫҫӗ, теприсем тепӗр еннелле. Турӑ патне ҫывхарма, ман шутпа, паян пуринчен ытла поэзи пулӑшмалла пире. Расул Гамзатов, тусӑрсене упрӑр. Туслӑхӑн хакне пӗлсем юлташӑм, ан васка тусна айӑплама. Хӗрсе кайнӑ пӗр кӗске самантшӑн кирлӗ мар тусна тӗртсе яма. Тен, тусу сан хӑй пит хыпаланнӑ, кӳрентернӗ ӑнсӑртран сана, хӑй те вӑл ҫакна тӳрех ӑнланнӑ, каҫарсам тархасшӑн эс ӑна. Мӗн тӑвас тен, пурте ватӑлатпӑр, вӑхӑт иртнӗҫем ҫак тӗнчере туссене Пит ҫӑмӑл ҫухататпӑр, тупасса тупатпӑр, хӗнтерех. Урине уту сана мантсассӑн, такӑнӗ пӗрре унтан тепре, утна мар, ҫулна эс ятласассӑн, ман шутпа, пулать пек тӗрӗсрех. Турӑ ячӗпе эп тархаслатӑп. Ан вӑтанӑр ыр кӑмӑлӑртан, юлташсем капла та нумай мар та, йывӑр, питӗ йывӑр ҫухатсан, эп вара пач урӑхла шутлаттӑм, каҫармастӑм ҫын вӑйсӑрлӑхне, туссене эп сахал мар ҫухатрӑм, кирлӗ мар, хам пултӑм теприне. Пулчӗ тем те, вӑхӑт иртнӗҫемӗн, тивнӗ чух утмашкӑн. тӑвалла, эс тусна текех чӗнсе илеймӗн, пӗчченех мала сан утмалла. Пурсӑра та эп паян курасшӑн, эп тахҫан юратнӑ тусӑмсем, сирӗнтен эп каҫару ыйтасшӑн, сирӗнсӗр юлнишӗн ӳкӗнсе. Хитре сӑвва хитре вуланине итлемешкӗн питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав, Валерий Владимирович, паянхи калаҫушӑн. Тавах, тепре тӗл пуличчен. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни паян чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Эпир унпа Расул Гамзатовӑн пултарулӑхӗ пирки калаҫрӑмӑр. Чипер юлӑр.